En við byrjum á Agnesi og Sigga og það er kannski rétt að við taka það fram hér upp að við buðum Reyni Traustasyni, ritstjóra DVF, að koma í þáttinn og hann ætlaði að koma fyrir í dag en síðan hætti hann við síðdegis og sagði að það er að baki lægju ástæður sem ekki væri hægt að óviðráðanlegar ástæður eins og hann orðaði. En hvað viljið þið segja fyrst þetta mál ef við byrjum þér, Agnes? Þetta er svolítið makalaust mál. Þetta er algjörlega makalaust mál og ég verð nú eiginlega bara að fá að bregða fyrir mig ensku. Þegar ég horfði á þetta í gærkvöldi í sjónvarpinu þá hugsaði ég bara when shit hits the fan í sambandi við Reyni Traustason, mannin sem hefur verið að leggja fólk í einelti og stunda það mjög gurkunarlaust í DVF, að hann skuli með þessum hætti koma fram af því hann vissi ekki á upptökunni og ræja unga blaðamanninn sem hann var þó búinn að segja hefði staðið sig vel og ljúga upp á hann af því hann vissi ekki á upptökunni. Ég tel að hann Reynir Traustason hafi komið fram með slíkum hætti að honum sé ekki sætt og það hafi bara verið staðfest í dag á DVF vegna þess einfaldlega að hann lýsir því yfir að stjórnin styðja. Blaðamennirnir telja ekki ástæðu til þess að lýsa við trausti eða vantrausti en annar blaðamaður hefur sagt upp störfum augljóslega sömu orsökum í dag. En heldurðu að allt sem að þinn ritstjóri til dæmis eða þú hafið sagt í 2 manna samtölum núna síðustu mánuði myndi þola dagsljósi? Á milli mín og ritstjórans? Að tvímælalaust. Ég meina það myndi þola dagsljósi. Við höfum tekist á alveg heiftarlega, ég og ritstjórin. Aldrei sagt hluti sem að eru kannski ekki ætlaðir til birtinga fyrir alþjóð? Auðvitað höfum við gert það þegar að það er 2 manna tal enda hvernig notaði drengurinn þessa upptöku það verður að horfa á það hann fór ekkert af stað með þessa upptöku fyrir en að Reynir Traustason er búinn að ræja hann og níða niður af honum æruna og hann notar þetta sem nauðvörn hann fer ekki að stað af fyrrabræði það er þegar það eru komnar yfirlýsingar frá Reyni Traustasyni síðdegis í gær sem að hann fer að stað og Reynir gefur sínar lega þarna yfirlýsingar í skjóli þess og góðri trú að það verði bara orð gegn orði af því hann hafði ekki hugmynd þessu upptöku. Hvað segir þú, Sigurður? Þú varst nú forstjóri í þessu fyrirtæki hér þegar það var mikið talað baugsmiðl og annað. Þetta er afar óheppilegt fyrir trúverðugleika fjölmiðla í landinu. Nei, ég sef alveg yfir þessar uppákomu á DVF sko og skil nú svo sem ekki hvers vegna ritstjóri Dagblaðs fer að einhverjar langar diskussjónir við blaðamannum það hvers vegna einhver grein eigi ekki að birtast og það er eitthvað réttlætað fyrir hann gæti bara sagt hún er ekki birt svo einfalt ef hann ekki vildi birta hana. Klaufalegt hjá Reyni? Já, ég veist þetta náttúrulega bara stjórnarlegu disaster sko og ég myndi allavega hætta sem ritstjóri eftir svona uppákomu sko þess að trúverðugleikinn er farinn og hann hefur þetta sagt að trúverðugleiki blessi er farinn og það er örugglega best fyrir DVF í dag að hann fari sko. Hann var nú afskaplega lítill fyrir en nú held ég hann sé fokinn út í veður og vind. Það er rétt að taka það fram að því við buðum Reyni að koma eins og áðan kom fram að hann var að láta mér í hendur yfirlýsingu rétt áðan þar sem að hann segir að 2 manna trúnaðarsamtal sé varhugaverð heimild og í slíku samtali tali menn gjarnan opinskátt og segi jafnvel meira en þeir meini eða vilji sagt hafa. Í þessu einkasamtali við starfsmanninn viðhafði ég óvarlega ummælum nafngreinda einstaklingi hita augnabliksins ég harma framsetningu þeirra og bið viðkomandi afsökunar, segir Reynir. Þannig að jafnframt talar hann að stjórn og framkvæmdastjórn Birtings hafi lýst því við hann í dag að hann njóti fulls trausts til áframhaldandi starfa sem ritstjóri DVF þannig að hann virðist alltaf að sitja áfram í þessu starfi. Já, þeir gera nú ekki miklar kröfur fyrst að hann nýtur fulls trausts, ég verð nú bara að segja það. Hefur aldrei neitt svona gerst á Morgunblaðinu? Aldrei nokkuð tíma, ekkert í líkingu við þetta, ekkert sem að sko bara er eitthvað í þessa veru vegna þess að þetta er náttúrulega bara gjörsamlega galið að haga sér með þessum hætti og þar fyrir utan þá er nú Reynir Traustason í þessu einkasamtali hann er að ljúga litla saklausa blaðamannum sínum sem er nú reyndar ekki svo saklaus fyrst hann hefur vit á því að gera þetta til þess að gardera sjálfan sig af því það er greinilega fullkomið vantraust þarna á milli fyrst að drengurinn tekur þann kostinn að hljóðrita samtal án þess að ritstjóri hans viti þetta. Ég hef að vísu ekki heyrt svona ekki inn á ritstjórnum áður en allavega það hefur ekki verið neitt traust fyrir hendi en síðan er hann að ljúga að blaðamanninum af því að hann er að dylgja með slíkum hætti og ritstjóri sem leyfir sér að tala við blaðamann sem er búinn að starfa hjá honum í 5 mánuði og segir, hann er að lýsa athafnamönnum út í bæ og kallar einn þeirra djöful og svo
segist hann alltaf taka hann niður og hann hafi pönkast á honum. Og þetta Björgólfur Guðmundsson og við höfum að vísu pönkast óumræðilega á honum, þannig að hann ætlar að taka hann niður. Ég meina, hvaða ritstjóri leyfir sér að tala svona og heldur sínu starfi? Þetta bara ekki boðlegt. Og mér finnst til dæmis að Blaðamannafélagið þetta sýnir sér döngun og reka Reyni Traustason úr Blaðamannafélaginu því hann að grafa undan trúverðuleika okkar allra með svona framkomu. Hvað segir þú, Sigurður? Reynir svaraði fyrir sig í gær og hann óánægður með að RÚV hafi birt símtalið. Finnst þér eitthvað aðtöður til það? Nei, ég sé nú sjálfur sér ekki að sé verið að vitna en eitt trúnaðarsamtali. Þetta leynilega tekið upp en þetta var ekki nýtt fyrir en að tilefni var til og ég átti að vera svo sem ekki alveg því hvaða málsókn ætlar að hafa það á hendur RÚV og hvað hann ætlar að gera í þeim efnum, þannig að þetta svona svolítið held ég svona ofleikið þetta. Agnes segist aldrei hafa heyrt af svona lögðu, hefur þú heyrt eitthvað þessu lítur nú vel inn í fjölmiðlum? Nei, ég hef aldrei heyrt svona, ég meina þetta oft á tíðum hringt í eigendur og forstjóra fjölmiðla til þess að kvarta yfir hinn og þessum sem birtist og þegar það gerist í vinnutíð þá baði bara viðkomandi að hringja í þann sem hann taldi að hefði með einhverjum hætti vegið að sér ef þeir vildu gera það sko. Það verði ekki í mínu verkahring að ræða við blaðamannum eitthvað sem að hefði kannski... Sýnir þetta ekki enn og aftur og það þörf að setja afskaplega sterk skil á milli ritstjórna og eigenda og jafnvel það þurfa að vera einhver lagasetning hvað það varar? Ég held að þú getur aldrei komið samskiptum ritstjórna og eigenda í einhvern horf í lagarammasettum á Alþingi. Samskipti eigenda og blaðamanna ráðast bara þeim sem eru við stjórnvöld annars vegar og þeirra sem eru hins vegar að skrifa. Það ef að hvor ber virðingu fyrir hina þá þetta allt í lagi. Já, ég held þetta sé í meginatriðum alveg rétt sem Sigurður að segja og ég held að þetta ráðist líka óskaplega mikið að því að menn sem eiga fjölmiðla þeir verða að kunna að eiga fjölmiðla. Þeir verða að kunna að sætta sig við það að það komi eitthvað í fjölmiðlunum, jafnvel fjölmiðlunum þeirra sem að þeir eiga hluta eða meiri hluta, hvað sem Þeir verða að kunna að sætta sig við það að fjölmiðlun þeirra, hann rýrnar í verði ef að hann ekki trúr sinni sannfæringu sem að náttúrulega að koma með upplýsingar það sem að gerast og birta þær eins réttar og mögulegt Þannig að það heilmikil kúnst að kunna eiga fjölmiðil. Við höfum örgulegt að heyra meira DFF-málið, við skulum láta staðanum með það núna og fjalla aðeins það sem að gerast í pólitíkinni, mögulega ráðherraskipti. Þetta ekki bara nokkuð ljóst að það verði 4 ráðherrum skipt út kringum áramótin? Ég held að það sé ekkert ljóst. Ég held að það verði ljóst þegar að Ingibjörg Sólrún og Geir Haarde tilkynna mannabreitingar í ríkisstjórn. Hvernig blasir þetta þér? Ég held að þetta sé bara ekkert ljóst og Getur þessi ríkisstjórn haldið áfram með sömu ráðherra? Já, hún getur alveg haldið áfram með sömu ráðherra fyrst að kannski ekki var brugðist við þessum vanda ef þetta vandi á annað borð þess að það er ekki nóg bara að gera kröfum að skipta ráðherra sko, af hvaða ástæðu á að skipta ráðherra. Það til dæmis mikið hamast á viðskiptaráðherranum og hann sagður ekki hafa vitað hitt eða þetta. En menn átta sig ekki því sko það einhver lagarammi sem hann verður að vinna eftir og innan. Hann hefur til þess ekki með Seðlabankann að gera og þarf ekki verið daglegum samskipti við Seðlabankastjóra þannig að það ekkert óeðlilegt að þessi ekkert að funda. Staðan gagnvart fjármálaeftirlitinu er sú að má ekki hafa afskipti af því. Það er bara einfaldlega þannig. Og svo er verið að ráðast á hann fyrir því að hann þekki ekki ættfræði Íslending og viti hver sonur hvers eða hver endurskoði hvað. Þetta er bara svona einhver pirringur í gangi og menn halda að það muni allt batna að vera skipt út 4 ráðherrum. Þú ert nú augljóslega núna að verja svilaðinn og þetta þú ert náttúrulega alltof tengdur manninu til þess að geta komið fram og tala með þessum hætti. Maðurinn vissi ekki fullt af hlutum sem honum bara vita. Hann var óundirbúinn en það er ekki aðalega við hann að sakast. Það er til dæmis við forystu samfylkingarinnar að sakast að hann skuli ekki hafa verið hafður með í ráðum þegar það verið að funda með Seðlabankastjóra málefni bankana vegna þess að hann bankamálaráðherra. Akkúrat þetta, er það ekki kattaþóttur á samfylkinguna að ætla að fara að skipta út Björgvini og Þórunni Sveinbjarnardóttur umhverfisráðherra? Já, ég veit. Er ekki ábyrgðin alveg mikil hjá Ingibjörgu og Össuri? Ég held að ábyrgðin náttúrulega bara hjá forystumönnum ríkisstjórnarinnar vegna þess að við tökum bara glitnismálið að þá það þetta komið
til vitundar bæði forsætisráðherra og utanríkisráðherra á fimmtudegi og föstudegi og það er ekkert haft fyrir því að tilkynna samráðherrum í ríkisstjórninu málið fyrir á sunnudegi að þá Össur kallaður inn í máli klukkan 6 og Björgvin væri að vita klukkan 8. Þannig að það er ekki að láta þess að menn bera ábyrgð á því. En það er náttúrulega akkurat vísbending Sigurður það þegar Björgvin bankaráðherra fær ekki að vita þetta fyrir klukkan 8 á sunnudagskvöldinu 5. október að hann nýtur ekki óskaplega mikils trausts í forystu Samfylkingarinnar og þess vegna miðað við hans frammistöðu í haust þá er ekkert óeðlilegt að Ingibjörg Sólrún velti því allavega fyrir sér að stokka upp. Já, hefur hún velti fyrir sér? Það held ég. Hún gaf það nú sterklega til kynna bæði. Hún sagði það nú bara í viðtalið mig í gær að hún hefði velti fyrir sér og þá spyr ég, segjum sem svo að það yrði skipt út 4 ráðherrum, gæti það einhvern tímann orðið nóg? Það þarf að gera miklu meira. Jú. Að minni hyggju þarf að gera miklu meira. Ég er alveg samfélagið það hefur enga þýðingu að skipta einhverja 4 ráðherra í janúar byrjun eða eitthvað svoleiðis. Það breytir engu fyrir framgang þessara stjórnar. Nú held ég svona skapast sæmilegu friður störfina aftur og ég held að það sem að þarf núna er það þarf einhver að fara að geta tekið ákvarðanir vegna þess að bankarnir þeir eru þessir íslensku bankar sem voru endurreistir, þeir eru ekki að lána peningin í íslenskt atvinnulíf er alltaf að sigla hérna í strand og atvinnuleysið á bara eftir að aukast og ég held að menn eftir nú svona einhenda sér í þá vinnu frekarinn að vera að veltaði fyrir sér hvort það sé að kippa einhverjum þingmanni úr Reykjavík inn í ráðherrastóli eða eitthvað í staðin fyrir annan. Þeir þurfa að stokka eitthvað, það er bara nauðsynlegt. Takk fyrir komuna.